Wel, mae testyn bore yma yn yr darn a ddarllenwyd, darn o'r 15 o'r Actau a ddarllenwyd ar testyn, adnod 31 ar 11 hwy a ddywedasant Paul a Silas yn dweud yn ateb wrth gwrs i gwestiwn ceidwad y carchar o feistriad beth sydd rhaid i mi wneithir fel y byddwyd cadwedig a hwy a ddywedasant cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi ti a deulu. Mae nawr ni wedi byw trwy'r cyfnod anodda yn hanes y byd, mae'n debyg ers yr ail ryfel. Cyfnod pan mae'n seiliau ni wedi cael ei siglo, ffordd o fyw ni wedi cael ei siglo, pethau oedden ni'n cymryd yn ganiatawol, ac mae bywyd ei hunan wedi golli yn hanes rhyw 134, falle mwy na hynny erbyn hyn, o filoedd o bobl, yn anodd meddwl yn dweud, yn y Deyrnas Unedig, o ble gyda y pandemig. Mae yna filiynau, wrth gwrs, wedi marw dros y byd i gyd. Ac mae yna llawer o bethau wedi digwydd yn oes cymdeithasu wedi dod i stop am gyfnod. Hynny wedi bod yn broblem o ble gyda creaduriaid cymdeithasol i ni. Ac mae yna broblemau canlyn yn oes unigrwydd a trafferthion meddyliol ac yn y blaen. Mae wedi bod yn brofedigaeth bod ni wedi methu ymweld â chleifion, anwyliad mewn cartrefi hen bobl, a angladdau wedi bod yn anodd iawn. Nifer o fusnesau wedi cael, ac mae'r pandemig yn mynd i effeithio ar yr economi i raddau heledd iawn eto, wrth gwrs. Mae teithio wedi bod yn anodd, wedi bod yn amhosib am gyfnod. Mae yna alar, mae yna hiraeth ar ôl anwyliad sydd wedi i colli. Mae yna siglo mawr wedi bod yn dosau. Ac fe ddigwyddodd siglo mawr fan hyn yn Philippi wrth i'r ddaiargryn yma daro'r carchar lle oedd Paul a Silas wedi i carcharu. Unig drosedd nhw oedd i bod nhw wedi bod yn foddion i achub y ferch yma oedd yn dweud ffortiwn dan ddylanwad y diafol. Ac oedd yna bobl yn ei exploitio hi, wrth gwrs, a rheini yn grac bod i profit nhw yn mynd i golli. Ac wedyn canlyniad hynny oedd bod yna derfysg a Paul a Silas yn cael ei rhoi yn y carchar. Ond maen nhw'n Gristnogion yn nhw. Ac maen nhw'n disgleirio fel saint Duw, fel Cristnogion yn y carchar yma. O blegyd, nid yn unig i bod nhw'n berffaith fodlon dioddau yn enw'r arglwydd Iesu Grist, ond maen nhw yn canu mawl i Dduw yn gorfoleddu. Meddyliwch am y peth yn y carchar. Ac wedyn, ar hanner nos, a ddeiargryn, ceidwad y carchar yn dychryn. Mae'n dod wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb. Sydyn fel hyn, yn annisgwyl hollol, ac yn gofyn y cwestiwn tyngedfennol yma. Beth sy'n rhaid i fi wneud? Beth sy'n rhaid i fi wneud? Fel y byddwyd gadwedig. Nawr, ydy hwnna'n gwestiwn i chi wedi gofyn erioed? Os nad i ni, mae eisiau ni ofyn y cwestiwn yna. O ble ni gyd, pob un yn ddiwahân yn wynebu tragwyddoldeb pandemig nebeiddio. Ond mae digwyddiad fel y pandemig sydd yn siglo'n seiliau ni gyd yn cymell ni fwy nag erioed i ofyn y cwestiwn yma, beth sy'n rhaid i fi wneud fel y byddwyd gadwedig. Nawr, dwi eisiau dangos i chi i ddechrau ym mha fodd y siglwyd seiliau bywyd y dyn yma. Nid yn unig seiliau'r carchar, ond pa fodd y siglwyd seiliau i fywyd. Ac i ddechrau, gallwn ni feddwl amdano fe fel
dinesydd Rufeinig. Fe welwch chi mae'n debyg yn y darn, fel yr oedd dinasyddion Rufeinig yn falch iawn o'i dinasyddiaeth. Wrth gwrs, Apostol Paul ei hunan yn ddigon falch o'i dinasyddiaeth Rufeinig. Yr ymerodraeth fwyaf yn y byd ar y pryd, wrth gwrs, ac canlyniadau yr ymerodraeth yna, llawer ohonyn nhw'n rhai cymeradwy iawn, rhai da iawn, deddfe, ffyrdd, trafnidiaeth, roedd yna gair mae'n debyg yng Nghastell yn oedd, nidwm, ac wedi'n ffordd yn mynd draw i Lew Carwm, i Aslwchwr, ffordd yn mynd i'r gogledd i Segontiwm. Oedd yr ffyrdd yma'n ddigon o ryfeddod, yn nhw. A rheini wedi parhau dros canrifoedd, wel, miloedd o flynyddoedd mewn wirionedd, mewn rhai mannau. Oedd na fyddinoedd, oedd na drefn, oedd na bensaernïaeth, ac oedd na wahaniaeth pendant yn oedd e rhwng Rufeiniaid. Rheini oedd yn Rufeiniaid, rheini oedd yn barbariaid. Bobl yn falch i bod nhw yn Rufeiniaid, ac mae'n debyg yn pwyso ar y ffaith bod gyda nhw hawliau, bod gyda nhw fanteision a gwarineb ac yn y blaen, a mwy na thebyg bod hwn y ceidwad y carchar yma yn falch i fod e'n ddinesydd Rufeinig ac nid yn farbariad anghyfiaeth. Ond pan drawyd y carchar yma ar ddaeargryn ac yn nawr yn wynebu rhagwyddoldeb, pa iws oedd ei ddinasyddiaeth Rufeinig iddo fe? Nawr, dwi'n falch mod i'n Gymro. Dwi'n falch o'n iaith, y diwylliant a hanes fy nghenedl. Dwi'n falch o'r pethau yma i gyd, ond dwi'n ymwybodol hefyd, cofiwch, pan ddawr awr, pan ddawr funud i fi orfod ymadel ar byd yma. Fedra i ddim pwyso ar y pethau yna o gwbl. Bydd fy seiliau yn cael ei siglo wedyn. Ac os dwi'n dibynnu pob peth ac yn mentro fy mywyd ar y pethau yna, byddai'n siomedig iawn. Mae'n dra tebygol mae milwr wedi ymddeol wrth y dyn yma. Y math yna o bobl oedd yn cael swyddi fel peneithiaid neu ceidwad carcharau. Ac wrth feddwl amdano fe fel milwr, fel veteran, os mynwch chi, mae fydde'n ddiddorol gwybod lle fuodd e wrthi yn ymladd, pa wledydd, pa gyrchoedd welodd e, pa fuddugoliaethau, a faint o fedalau enillodd e, a faint o flynyddoedd fuodd e yn y fyddin, sgwn i gas e long service medal neu rhywbeth tebyg. Ac mwy na thebyg bod dyn fel hwn yn falch o'i yrfa a'i record fel milwr. Ac gallwn ni ddychmygu fe, gallwn ni'n rhoi'r hanesion i blant, pethau cyffroes yma oedd wedi bod yn lun nhw dros y blynyddoedd, a'i wyrion falle, ac yn rhoi wyr bach ar ei ben lun, a sôn wrtho fe am y teithiau yma i lefydd exotic lle oedd wedi bod fel milwr. Ac mae'r arwydd yn rhoi gyrfa i ni hefyd yn diwedd yn y byd yma. Ac os y'n ni'n hapus yn yn gyrfaoedd, a wedi llwyddo i fesur yn yn gyrfaoedd, wel, da o beth yw hynny, dim byd yn bod ar hynny o gwbl, wrth gwrs. Ond eto, chi'n gweld, os y'n ni'n pwyso yn gyfan gwbl ar yr hynny ni wedi bod, yn llwyddiannau ni, ym myd addysg, neu ym myd busnes, neu pa bynnag, maes y'n ni wedi ymgymryd ag os y'n ni'n rhoi ein pwys i gyd ar hynny, wel, y'n ni'n mynd i fod yn siomedig, achos pa bynnag, pa mor ddewr bynnag oedd y dyn yma wedi bod, pe bai e wedi ennill yr holl fedalau oedd ar gael, a'r rheini'n addurnoedd rest,
Pa iws oedd hynny nawr iddo fe yn yr argyfwng yma, a'r cyfan yn siglo. Ac wedyn fe wyddon ni fod y ceidwad y carchar yn ddyn teulu, oedd gydag e deulu, mae'n teulu'n dod i fewn i'r hanes. Gwraig, plant, falle wirion hefyd. Ac eto, chi'n bod ni'n gobeithio bod y dyn yma wedi cael bywyd teuluol hapus a dedwydd. Mae'r agwydd yn dirion iawn wrthon ni, os mae felly yw yn yn hanes ni, bod bywyd teuluol hapus wedi bod gyda ni ac yn dal gyda ni. Ac meddwl bod hyn yn beth perthnasol iawn i ni dyddiau yma mewn wirionedd. Mae dyn yn siarad â bobl chymod ac bobl ddigrefydd, bobl ddigapel. Ac maen nhw'n siarad fel hyn, maen nhw'n dweud fel hyn, wel, fi ddim yn mynd i'r capel, ond chymod, mae yna werthoedd, mae teulu bwysig i fi. A dweud y gwir, dwi'n byw i'r teulu. Dwi'n meddwl y byd ohonyn nhw. So ni'n neud unrhyw beth ar ei cyfern, a berthu unrhyw beth ar ei cyfern. Dwi'n dwlu arnyn nhw, y teulu. Eto i gyd chyfan, bwyso'r gorau ar fy nheulu. Colli'r heini, brenawn. Bwyso unwaith ar gyfeillion, wythau'n cilio fian iawn. Ydy, mae seiliau hwn yn cael ei siglo, nid dim ond seiliau carchar, seiliau fywyd yn cael ei siglo yn diwrnod. A gallai fe fod wedi bod yn gadael y teulu yna, gallai fe. Ac ar ei daith i'r rhagwyddoldeb. Be sy'n rhaid i fi wneud? Be sy'n rhaid i fi wneud fel y byddwyf yn gadwedig? Wedi cael on. Ac wedyn mae yna un peth arall fydde wedi bod yn sail i'w fywydau, sef crefydd. Gydag e grefydd, meddech chi? Wel, oedd hi'n ofynnol dan rhai o'r ymerodron beth bynnag i'r dinasyddion i'w addoli nhw. A'i cydnabod nhw yn ddiwiau. Nid pob un oedd yn hawlio hynny o'r ymerodron, ond i bob pwrpas wedyn, yr ymerawdwr oedd y person pwysica yn y byd i ddinasyddion Rhufeinig, ac oedd rhaid i fyddhau yn llwyr. Fe oedd yr awdurdod pennaf, llwn i roi'r peth felly. Ac yn yr ystyr hynny, oedd y dinasyddion i gyd yn grefyddol i ryw fesur, achos bod nhw'n cydnabod awdurdod uwch yr ymerawdwr. Yr ymerawdwr oedd yn reoli pob peth, yn reoli pob rhan o fywyd mewn gwirion. Ac o'n nhw'n ddarostyngiedig i'r dyn yma. Ond eto, chi'n gweld, mae'r un peth yn wir. Os mae crefydd yn unig i'w sail yn bywydau ni, gyfeillion. A dyma dwyll crefydd i chi. Pan bod hi'n dod yn argyfwng arno ni, mae bobl sydd yn grefyddol yn unig yn ffindio bod eu crefydd nhw ddim yn rhoi swcr iddyn nhw, ddim yn rhoi cymorth iddyn nhw, ddim yn rhoi cysur iddyn nhw gwbl. Iddoch chi un o'r pethau tristad ar llennes un ymwyd erioed oedd hanes hosbis yn Lerpwl. A sawl oedd yn rhedeg yr hosbis yma yn dweud, mae'r bobl drista oedd hi'n dod ar ei tras nhw, oedd bobl grefyddol, oedd yn ffindio nag oedd eu crefydd nhw ddim yn gysur iddyn nhw wedi. Yn ei gadael nhw lawr. A chi'n bod, mae'n bosib yn dweud. Oes o gapela, mae'n un llai gwir nawr na oedd, dwi'n gwybod, ond mae'r llai yn dal i fynd i gyfarfodydd a ysgolion sil a canu ymynau ac yn y blaen. Ond mewn argyfwng, yn wynebu tragwyddoldeb, mae'r seiliau yn siglo. A dim un o'r seiliau mae'n dal, chi'n gweld, i'r ceidwad yma. I ddinasyddiaethau, i yrfa lwyddiannus, i deulu fe, i grefydd e,
Ac mae'n gofyn y gwestiwn, be sy'n rhaid i mi wneithir? Dwi ddim yn siŵr hollol bod e'n gwybod am beth oedd e'n gofyn, cadwedigaeth. Rhywbeth fel hyn siwr o fod, oedd eisiau bod yn saff. Chi eisiau bod yn saff? Oedd eisiau bod yn iawn, oedd eisiau bod pethau'n reit gyda ge. Yn wyneb tragwyddoldeb. Oedd eisiau bod yn dawel i feddwl. Oedd eisiau bod heddwch gyda ge, dan i fron. Yn yr argyfwng yma. Be sy'n rhaid i fi wneud i gael hwnna? Wel, dewch i ni gael meddwl yn ail. Am y cwestiwn hynna, ar modd y lluniwyd y cwestiwn yma. Sylwch chi ar y pwyslais, be sy'n rhaid i fi, a be sy'n rhaid i fi i wneud. Mae'n dangos rhediad i feddwl e. Ac mae'n hollol nodweddiadol o feddwl bob un ono ni yn y cyflwr naturiol. Os cadwedigaeth i fod, ni'n meddwl, wel, rhywbeth i fi i'w gyflawni i'w e. Ac mae yna bethau i fi i'w gwneud. Siŵr iawn, mae'n rhaid bod e. Rhowch rhywbeth i fi i wneud. Dwedwch wrthai beth sy'n eisiau. A dyw e'n golygu fod i newid fy ffordd o fyw, troi dalau newydd, yn achos y dyn yma, falle bod e'n meddwl bod Paul a Silas yn mynd i ddweud wrtho fe, wel, mae eisiau ti fod yn fwy trigarog lawer wrth garcharorion. Ti'n anynol, ti sy'n barbariad, ac mae eisiau ti newid, mae eisiau ti fod yn berson da, mae eisiau ti fod yn gymdogol a gwylio dy dafod, a rhoi arian i elusennau, a gwirfoddoli, a darllen y Beibl, a gweddio, cympredio, pethau crefyddol yw nhw, ynddo. Ond wyddwch chi, mae yna un peth chi'n gweld yn clymu ac yn uno holl grefyddau y byd yma. Moslemiaeth, crefydd Tystion Jehova, crefydd Capel Cymru, Budistiaeth, Pabyddiaeth, mae yna un peth yn uno yn ei huno nhw i gyd, sef eich bod chi'n achub eich hunan trwy wneud. Mae nhw gyd rhywun fath yn y diwedd. Chi'n cadw'ch hunan, chi'n achub eich hunan, chi'n gwneud eich hunan yn reit, trwy wneud rhywbeth neu gilydd. Falle bod yr hyn i chi yn ei wneud yn gwahaniaethu rhwng y crefyddau, mae gyd os ych chi'n babydd, mae yna bethau i chi i'w gwneud, bethau penodol i chi i'w gwneud, os ych chi'n Buddhist, mae bethau eraill i chi i'w gwneud, ond yr un egwyddor, chi'n achub eich hunan trwy wneud. A'r pwyslais arall yn y cwestiwn, fi, a hwnna'n nodweddiadol ono ni wrth gwrs, yn y cyflwr naturiol. Yn cofio, Mr Hayam yn dweud stori yn ei erbyn i hun pan oedd e'n fyfyriwr diwynyddol yn coleg Presbyteriad yr Aberystwyth. Oedd e ddim yn y bywyd, oedd e ddim yn Gristion, ond yma William Roberts, Parchedig William Roberts, wedyn yn siarad ag e. Ac yn siarad ag e am yr Efengil. Ac yn trosglwyddo, cyflwyno'r Efengil i fyna. Fyna nhw'n ymateb fel hyn, fel fydden ni gyd falle, yn dweud, wel, dwi wedi cael fy magu yn y capel. Cael fy magu i fynd tair gwaith ar y Sul, ac i'r ysgol Sul, ac wedi bod yn arolygwr yr ysgol Sul, ac felly yn sôn am yr hyn yr oedd wedi bod ymlaen ag pethau oedd wedi wneud, ac meddwl William Roberts wrtho fe. Sawl gwaith ti wedi defnyddio y gair fi yn yr ddeng munud diwethaf yn y sgwrs? Sawl gwaith? Yn syni. O felly mae un yma. Fi. Be dwi'n gwneud? Be dwi'n ei gyflawni? Be sy'n rhaid i fi? Y fi fawr. Ond wyddwch chi, mae'r fi yna
yn llygru popeth, yn dweud, mewn gwirionedd. A dweud ai stori wrthoch chi yn ferbyn fy hunan pan o'n i'n fachgen ifanc, o'n i'n grefyddol, mynd i'r capel, ddigon drwg hefyd, ond mynd i'r capel, yn ddiffail, ac o'n i'n hoffi mynd. Ac yn ddigon rhyfedd, o'n i ddim yn Gristion, ond o'n i'n mynd i'r cwrgweddi. Ac o'n i eisiau cymryd rhan yn y cwrgweddi. Chi'n gwybod pam? O'n i eisiau dangos bod fi'n gallu gweddio'n gyhoeddus. Chi'n gweld o'n araniad yn y capel. Ond ar hynny oedd yn gweddio'n gyhoeddus, ar hynny oedd ddim. Ac fe ffindies i wedyn yn y blynyddoedd ar ôl ni pan dechreuais i yn y weinidogaeth, bod y bobl o ddim yn ymwybodol o hyn. A nhw eisiau bod nhw'n gallu, nid eisiau gweddio i alw ar y tad, ond mwyn dweud bod nhw'n gallu. Ac dyna pam o'n i eisiau gweddio. So, mae eisiau gweddio, beth da, ond chi'n gweld fel oedd y fi yn dod i fewn fyna, yn llygru popeth. Fe ddwedodd yr Arglwydd Iesu Grist ddameg, yn dweud, Pharisëeg a'r publican, yr casglwr trethi, ddau o'n nhw'n mynd i weddio. Dyma'r Pharisëiad yn sefyll o flaen yr Arglwydd ac yn restru rinweddau hun, ac o'n nhw yn bethau da, ond nhw yn rinweddau, roedd yn prydio ddwywaith yn yr wythnos, gyda ni ddim wedi dweud yn erbyn hynny, wrth gwrs, roedd yn degrymu cymaint oll, a fedda, roedd degfed rhan o'ch eiddo i waith yr Arglwydd, pwy sydd yn mynd i ddweud dim byd yn erbyn hynny. Dyna'r rinweddau positif, ac meddai fe wedyn, dwi ddim yn draws, extortion yw draws, bod yn draws. Wel, beth ta, yn diwedd. Ddim yn anghyfiawn, ddim yn godinebu, ddim fel y publican hwn, chwaith, meddai fe, casglu trethi, a'i casglu mwy na ddyle fe. Da iawn, bod e ddim. Beth oedd yn bod? Obligyd y publican gafodd y gymeradwyaeth yn y diwedd, hwnnw ddwedodd bydrigarog wrthyf. Bydrigarog wrthyf. A gyd oedd y ddweud, gweddi fer iawn oedd hi. Wel, am fod balchder a phechodau eraill yn llygru gweddi y dyn yma, ac yn llygru bywyd y dyn yma, y Pharisëiad yma. Wyddwch chi, mae'r pethau gorau sydd gyda ni yn rhinweddau ni. Maen nhw wedi sbwylo, chi'n gweld, gan bechod yn nhw. Mae teint arnyn nhw. A na nhw byth y tro ger bron Duw sanctaidd. Dyna pam mae Eseia'n dweud megis bratiau bydron yw ein holl gyfiawderau. A peth gorau ni, gyfeillion ni, yw cael gwared o'r racs, o'r bratiau bydron yma. Cael ei gwared nhw fel yn gwisgyr ni a gwisg gwell o lawer. Gwisg gyfiawnder yr Arglwydd Iesu Grist. Wel, nawr te, dyma geidwaid y carchar. Mae eisiau bod yn gadwedig, mae eisiau bod yn iawn, mae eisiau bod yn saff, mae eisiau bod pethau'n reit gydag ger bron Duw. Ond ddim yn gwybod y ffordd, chyna. Ddim yn gwybod y ffordd. So dyma Paul a Silas yn dweud wrth. Cred yn yr Arglwydd Iesu Grist. A chadwedig fyddi. Dyma edrych ar hwn. Arglwydd, be mae ni'n golygu. Bod yr Arglwydd Iesu Grist yn ddiw. Dyna beth mae arglwydd yn golygu. Mae'n golygu bod holl awdurdod a chyflawnder Duw ym merson yr Arglwydd Iesu Grist. Mae'n golygu i fod e'n holl alluog i achub. Fod pob gallu gydag fel Duw i godi pechaduriau trienus fel y dyn yma o'r pydew tomllyd i'n codi ni. O'r nef mi glywais newydd, cododd ar fy nhraed. Bod ffynon wedi ei hagor i gleifiodd gai a char. Mae'r Arglwydd Iesu Grist fel Duw yn cyfodi'r meirw yn diwedd, fel Lazarus. Lazarus, tynnu'r allan yn fe. A dyma Lazarus yn gadael y bedd. Dyna i chi allu ac awdurdod
yr arglwydd Iesu Grist fel Duw. Ac i ni'n meddwl am ei waith eich chi'n gweld ar y groes. Mae yna ddwy elfen yn oes ei ddyndod mae e'n dioddau fel dyn. Ond o ble gyd i fod e'n ddew, mae hynny'n rhoi rinwedd i'w holl weithredoedd a'i ddioddefiadau fel dyn. Mae'n ddew, mae'n ddyn i gydymdeimlo â holl wendidau gyd. Mae'n ddew i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Peidiw'n meddwl byth am yr arglwydd Iesu Grist fel rhyw ddyn da unig, fel rhyw athro, un o gwrws yr oesoedd, fel mae bobl yn meddwl yn aml iawn. Mae hynny'n hollol anigonol ac yn bwrw sen ar yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ddew. Cred yn yr arglwydd nawr te. Iesu. Beth yw ystyr y gair Iesu neu'r enw Iesu? Wel, chi'n cofio'r angel yn dweud wrth Mair, chafodd hi ddim dewis i enw fe, naddo. Ti a elwi ei enw Iesu, o blegyd e fe, a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Sut mae Iesu Grist yn gwared ni oddi wrth ei pechodau? Trwy gymryd nhw hun, na beth nath e. Trwy ddod yn gyfrifol am bechodau i bobl. Nawr, oeddech chi wedi gweld y cyfnewid mawr sydd yn wrth wraidd Calfariad? Oeddech chi wedi gweld hwnnw? Oeddech chi wedi gweld pechod, a'ch pechod chi yn cael ei drosglwyddo i berson yr arglwydd Iesu Grist. A gyntaf mynd yn gyfrifol amdanyn nhw. Ac mae'r cyfrifoldeb yna yn golygu bod e'n rhoi fywyd i lawr yn diwedd. Mae'n colli fywyd, a neu'n rhoi fywyd i lawr yn y trach. Mae'n golygu hynny. Mae'n golygu fod cyfiawnder Crist wedyn yn cael ei gyfri i'r sawl sydd yn credu ynddo fe. Fe am gwared ni oddi wrth ein pechodau. Mae gair Duw yn sôn am olchi ac am Calfaria fod yna ffynon wedi hagor i aflendid a phechod. A dyma waed yr arglwydd Iesu Grist i'n glanhau ni, ac mae eisiau glanhau y bydreddu yma sydd yn eneidiau. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r ffynon fawr a gorwyd i aflendid a phechod. Falch i ddweud wrthoch chi, mae'r ffynon yn dal ar agor. Mae'r ffynon yn dal ar agor hyn. Chi'n gofio fel wedodd Cowper yn Saesneg, there is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins. And sinners plunged beneath that flood lose all their guilty stains. Meddylwch am ddod allan o'r ffynon yna yn lad, yn wynach na'r eira. Dyna i chi waith gogoneddus yr arglwydd Iesu Grist, glanhau, puro wedi iddo ddioddau. Mae e'n esgyn i'r nef ac yn eistedd wedi puro ein pechodau. Iesu, ti a elwi ei enwedd Iesu. Di'r enw yna yn annwyl i chi. Clywed Cymru Cymraeg yn arbennig yn cadlu fe'n ein trwyddau. Yr enw mwyaf fawr, erioed a glywod sôn, enw Iesu. Dwi'n meddwl am Mr Matthews. Mr Matthews yn ffarmio yn y fro yn Gamwg. Ac mi nath e ymddeol, oedd e wedi dod i brofiad yn hwyr yn ei fywyd, dwi'n credu, trwy ddiwygiad 1994. Ac wedi mynd i fyw i Llundain. Ac oedd, dwi'n meddwl bod Saesneg gyda nhw hwn. Ac Mrs Lloyd Jones yn ymgymryd ar gwaith o ddysgu, oedd eisiau dysgu darllen, oedd e wedi dod Gristion, chi weld, oedd eisiau darllen Beibl. A eithau ar Beibl ac yn dilyn i bisi yn dod at yr enw. Iesu. Mae'n mynd dechrau wylo'n hydl. A dyna'r gair cyntaf, yr enw, mae'n debyg.
ddysgodd e ddarllen. Ond mae'n golygu popeth i ni nhw e. Yes. Fe a wared ei bobl. Oddi wrth ei bechoda. Crist. Beth yw Crist? Yr eneiniog. Mae pobl yn dod at eich drws chi ac ni'n cael yn dysgu dyddi yma i ofyn am weld i trwydded nhw. Os dyn nhw'n dod i ddarllen electric neu beth bynnag. Ac mae'n beth pwysig yn yw e. Chi'n gwybod, mae Iesu Grist yn unig sydd wedi drwyddedu gan Dduw i achub. A chi'n gweld, oedd y dyn yma, Ceidwad y Carchar, doedd neb wedi drwyddedu fe i achub ei hunan. Doedd neb wedi rhoi leisens iddo fe i achub ei hunan. Ond mae Duw y Tad wedi eneinio'r arglwydd Iesu Grist ar ysbryd glân, ac nawr yn swyddogol fe yn unig yw'r iachaf. Ys dim iachawdwriaeth yn neb arall. Nad i'n enw arall gan y neb wedi roddi'n neithon nhw trwy'r hwn yma yn rhaid i ni fod yn gadwedig. Dim ond Iesu Grist. Arglwydd, Iesu, Crist, cred. Beth yw credu? Beth yw credu? Wel, chi'n cael golau i ddechrau ar wrthrych, ar y gwrthrych, eich chi'n mynd i gredu ynddo fe, neu iddo fe. Chi'n cael golau i ddechrau. A bobl yn meddwl amdano ni Gristnogion, bod ni'n credu, ni clywed bobl yn dweud, oh, it's a leap into the dark. Ac chi'n gorfod anghofio meddwl, dod i'ch pen, dynnu'ch pen i ffwrdd a i ddod i fe dan y set pan bod chi'n dod i'r capel, achos dim byd i'r meddwl, teimlad yw ei gyd, sentiment yw ei gyd, o hwnna ag e ddim. Mae yna ole yn cael ei roi chi ar berson Crist. Pwy yw e? A gwirionedd amdano fe. I fod yn dduw ac yn ddyn a'i waith ar y groes. Ych chi'n cael golau ynglyn ag e. Be sy'n digwydd wedyn, yw bod chi'n dweud amen. Mae yna amen yn codi yn y galon i'r oll addadguddir i chi am berson Crist. Mae'r hen arfer yn ysgol Sul arbennig wedi bod gyda chi fan hyn. Ond peth arall oedd y brofiad i o'r ysgol Sul a bobl yn dadle fel un ar llall. Ac o'n i ddim yn dod i unrhyw gasgliadau angrediniaeth. A bobl yn trio ffindio reswm pam nath y dŵr droi yn wyn, reswm dynol, materol, bydol, bod rhywbeth wedi digwydd i'r broses fermentation a bod hwnnw wedi cyflymu. Ni'n dweud, mae'n wir. Dwi wedi fargyhoeddi bod e'n wir. A pob peth mae'r gair yn dweud am berson Iesu Grist. Yn enwedig i gwaith ar Galfaria. Amen! Yn codi yn y cap. Dyna beth yw credu, ond mae yna un peth arall hefyd. Sef pwyso. Ac fel dwi'n pwyso ar rastell y pwlpit yma, ac yn dibynnu bod y pwlpit yma mynd i ddal y pwysau i gyd, heblaw am hynny, sy'n ni ar y llaw. Mae eisiau gwneud hynny gyda Iesu Grist. Chi di wneud? Chi di pwyso? Am amser a thragwyddoldeb, cyflwyno'ch hunain iddo fe, yn llwyr. Cyfer Apostol Paul yn dweud bod e'n argyhoeddedig, bod yr arglwydd yn aflu gadw wedyn yr hyn aroddais at y fe. Beth oedd e wedi gwneud? Oedd e wedi rhoi hunan i'r arglwydd Iesu. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist. A chadwedig fydd ei di hefyd. Amen.